Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, dâ' remma dâ' orèng kèna. Dur. paghâr, cècèttaghi polè, Pak. Kèla ngorjhâ dhâriyâ. Marè ta'. Hah? Cèr, Pak. Yâ, rè, pengobun viral, lè. Pengobun viral. Pengobun viral, pengobun viral. Iyâ, mon ta' èberri' nèka tako' korang. Èngghi pon teko'aghi sè anu nèka, ka Bapak nèka. Dâri kantor bulân Bapak. Kèng nèka anu, pas buru, so, pas ollè sè parapan nèka, pas kendur. Saor, Pak. Pas mennang nèka ta' kèra ocol polè sareng ghulâ. Pas mennang sama sareng Grido ta' kèra ocol. Nèser, Pak. Èngghi. Nèser sapè. Pas buru. Masih jerit. Bâ mon todus sampè' dâ'essa. Sampè' dâ'essa. Oh iyâ, dhuli sampè', sampè', sampè' dhuli. Gus, sapèn kala tunggus. Hah? Sapèn kala, ro.